Ima padita do sudi parlado partohonan do parlado non partohonan pasahato di tonga-tonga di ulaon las neroha di bagasis darion ima marningo tita di hari aheon ni Tuhan Yesus Kristus sesudi hami pasahato di tonga-tonga ta selamat hari Paskah marita saluna nunga hehe Jesusi nunga dalu hamatean jauh hamatean di dia sorokmi jauh hamatean di dia hamunangami atau di hita nasahuria marlubulu matur dita ala nau di pamonang Tuhatta kita horas. Shalom. Oras marihita damang dainang ruas di Huriatta na adong di ngananon do ruas di Huriatta na adong mendohoti perminggua di jabu-jabu melalui online. Apa hohom jalan tapasonang marohatta martangiang mahita di bagasan rohatta. Kita siap buku nomor siap luonom ayat sada lori ayat tolu.
debata ama, dohot goar ni anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangi do tanoon. Amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadiho ni Jehovah, marolop-olop jelamar nasi roha mahita disi, batu nang binolokon ni akapade bagas, imagabi batu parsuhi, pinamasa ni Jehovah doi, halongangan doi, anggo di matata, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliati do hami tuho, ala ditaluok ho do dosa dot hamatean marhite hite hama matemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpukirimo nama ngulu hami, alani haheomi, dan pola bima biar hami mida hamatean, ai hodo luan nami, ruas mudo hami. Di pausat hodo hami sian hahulomon tu hati huron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari. Pasang apok ko di bagasan hapor sean na mangolu, paimasahat hami tulabumu. Amin. Tabegema patin ini bata dihit di mingguta sadarion imanan enet sian Filipi 2 ayat 12 sonoma patin ini bata ope hamuna hinalongan songatotong ni pangoloy muna na selaon una kola jupa di hamunau lam songonima dina padau-dawau mardonga biar doh lomos ni roha ulau kamuma na halo munai ido sahatna ramangi dogogo mahita tu adopan di debata lamang ulau na hobar tu pati nai ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulau na hobar tu pati mi amin. Si bulis
madosata di hadapan itu hatta debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasaon hati goran nami. Na mangasaon na sinroham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asa mubar roha dohot pangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangolu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga ni tuhata taringo tuhasan ni dosata. Isebe mangulahon akan napinili ni debatado na mitori. Isi do nama dabu hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Ale dadaulani naung mula mangolu do. Jala disiamu ni debatado imana mangodihon hita. Hasang apon man ni debatana di gijang. Amin. Tabigema hatani dibata turpuk di minggu sadarion ima dan yenet sian pesalmen 110 alu mamuka mai sian ayat 10 rodi ayat 20 alu mersikap soring mahiyata inang amang inang majahasa mulai hai masian ayat 10 mulai ayat 10 song nama hatani dibata ede parolopolopon di bangso ni dibata Jehovah do pergogoku dohot edeku jadi gabi hatuoku ibana.
Tibul situ tudon, siamun ni Jahoba do sibaen hamonangan. Nung ngagogo tutu di pisang Jahoba, alay datung tung hamatea nau di pasahat. Odo bahal ni Jahoba, bongoton ni yakka partigor doi sogot ramahita majahari adu bulsada. Mado moleate ma au di ho, alalong dialusi ho au, jalan menjadi hatu. Ido sahana. Martua doakan atau manggion hatani di bata, jalan opiofsa. Amin. Tabi gema puji-pujian sian korina. Diuduti mas puji-pujian sian inahanan. Amen.
Tahati dakko maha porsiatai, songona hitani dakko ni dongata saha porsia di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargona suatu dosan, natu langit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sadai. Imana tirboni si Maria, naga begabean si Antondi parbadia, andorang sawuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumon ni silatus, nama ditarpajal do ibana di hau pinarsila, na tua tubanua toro dung ditanom, namula mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgol, lahudu tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogon na sohatu dosani, di sima ibana, pai mamula sogo tu tanoon, makuhumi hala namang hulu do namate. Au forsea di tondi parbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan nabadia, do dihasani dosa, do dihatai namadok, mula manghulu sogo daging ni halak nong mate, do dianguluon na sora suda. Amin. Shalom amang inang. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Tabegema tikting na masa di huriatta di minggu sadarion tanggal sia April 2020 tolu pesta parjolo parningotan di hari haeheon ni Tuhatta Yesus. Mersogot hari Senin tanggal 10 April 2020 tolu patupaun ni huriatta dope parningotan di hamamate ni Tuhatta Yesus ima Paskah na paduahon masuk pukul 7.30 borngin alani amang inang asa rap mahita saluhutna maddohoti pertangyangani. Na paduahon marhite tiktingon pinabotohot turuas ni huriatta naneng marminggu di pos pelayanan HKBP Tabanan asaboima makubungi amak situa si hotang dohot anggota seksi jending amak calo situa pajar sitopul sahat tutikyon ruas ni huriatta nadong di pospel Tabanan godangna 15 rumah tangga. Na mangihut pakubasion di huriatta di nasa mingguon. Na parjolo hari Selasa tanggal 10 sada bulan opak 2020 tolu sermon guru sekolah minggu na niuluhon ni amak pedita mangasi siaturi MTH masuk pukul 7 borngin. Hari Rabu tanggal 12 bulan opak 2020 tolu di patu pahuriatta do tolu PA na parjolo PA remaja na niuluhon ni amak pedita mangasi siaturi MTH masuk pukul 7 borngin. Napa duahon PA ina naniluhon ni inak situa TM Boru Manalu masuk pukul 7 borngin. Napa tuluhon PA ama naniluhon ni amak pedita Firdaus Hutasoit masuk pukul 7 borngin. Jala duk sidungan non amang terlumobi tu amani huriatta duk sidungan notik tingon makatai do amak ketua seksi amani huriatta ima dinalao patariason akka program manang akka ulaon ni ama di huriatta tujolo. Namangihut Rabu tanggal 12 bulan 4 2020 tolu
PA Lansia, dan diuluhun ni Amak Padita Firdaus Sutatoit STH, masuk jam 10 manogot. Hari Kamis tanggal 10 tolu bulan 4, PA Inahanna, dan diuluhun ni Amak Padita Mangasi Siaturi MTH, masuk jam 3 siang, jam 3 sore. Namangihut hari Kamis tanggal 10 tolu bulan 4 2020 tolu sermon parhalado, dan diuluhun ni Amak Padita na 2 nagoktiki, masuk jam 6 sore. Namangihut hari Sabtu tanggal 15 bulan 4 2020 tolu katehisasi sidi, dan diuluhun ni Amak Padita Firdaus Sutasoit, masuk jam 5 sore. Namangihut pertangyangan rumah tangga. Huriatta patupaho pertangyangan rumah tangga di 2 inganan. Naparjolo mai di sektor tolu. Hari Sabtu tanggal 15 bulan 4 2020 tolu dibagas ni amang situa FDM Hutapea Inang Boru Sitorus. Alamat Jalan Tegalwangi Sesetan, Perumahan Tegalwangi Asri Blok A nomor 5 Sesetan. Nama Jamita Amak Padita Firdaus Sutasoit, nama Ragedda amang situa O si jabat, masuk pukul 7 borngin. Napaduahon di sektor 4. Hari Jumat tanggal 14 bulan 4 2020 tolu dibagas ni keluarga amang JB Luban Gaul, Inang RT Boru Situmorang, Jalan Ledda Tantular nomor 4, Dangin Puri, Kelot, dan Pasar Timur. Nah niluhon ni amang pendeta Mangasi Siaturi MTH, nama Maragedda ama Inang Situa TM Boru Manalu, masuk pukul 7.30 borngin. Namangihut ruas napidda. Mulai sadarion nunga pidda sian huriatta ima naparjolo amang keluarga Hotman Binsar P. Siregar Inang Desak Putu Kartini Boru Hutasoit dohot tolu yanakon nasida. Alamat nasida di Jalan Panji nomor 10 Sada Dalung Bali, sektor Sada. Nasida pidda tu GKPB Jemaat Galang Buana Dalung. Napaduahon keluarga amang Ibtu Kepin Mario Immanuel Simatupang, inangi Dr. Siska Yanti Simangusong, dosa da yanakon nasida. Alamat nasida Asrama Polri PA Seruni Polda Bali, Jalan Seruni, Kelurahan Dangin Puri Kangin, Kelurahan Denpasar Utara, sektor Sada. Nasida Piddatu HKBP Resort Harapan Baru Bekasi. Tabuama di Tangyakta Amanginang, nasida asal tong nasida nasatia tutu hatta di Nganan Nebaru. Namangihut PA Remaja. Huriatta patupahon PA Remaja di hari Rabu tanggal 12 April 2020 tolu, masuk pukul 7 borngin di Garejon na diluhon ni amang Padita Mangasi Siaturi MTH. Pinangidoma tusude yanak kota Remaja asa dohok ma madohoti PI. Na mangihut asa tabuan ma di Tangyakta Amanginang ruasta namar sahid na dirawat di bagas nasida dohok na rumah sakit na parjolo inang Nyonya Manurung Boru Siaturi na paduahon amang Simangunsong Opu Asimadoli na patuluhon Nyonya Siaturi Boru Sihombing na papaton amang Situa Pasaribu na palimahon inang Nyonya Silalahi Boru Arwan na paunopon amag Situa Emeritus MC Barani, napapituhon amag Situa A Simajutak, napawaluhon yanakota
Alin Simorakir. Namangihut berita parhepengon ni huriatta, boy mamang tajaha di tikting nong di pasaha ni parhalado tu huriatta, ima parhepengon ni huriatta di pesta parheheon anak sekolah minggu, soksongoni parhepengon ni panitia pembangunan rumah dinas resort, soksongoni parhepengon ni huriatta, asabu ima tapatakas amanginang di tikting nong di pasaha ni parhalado tu hita, mula dong akka panuraton manang jumlah na hurang asa tapasaha ma tu amak situa sektor ta ganuk marsada-sada molosoi tu amang sekretaris ni huriatta. Na parpudi ulang tahun parhalado do ruas ni parhalado do ruas ni huriatta pasaaton selamat ulang tahun tuhamu amanginang do sude akayanakon yanakota ima ulang tahun hatu tubuh dohot pardongan sarepeon na di tanggal sia bulan opat satu tanggal 15 bulan opat 2020 tolon hatan itu hatta nama kulingi hamu imana tar surat di ulangan 20 walu ayat walu songonom madirok di si Tuhan akan memerintahkan berkat ke atasmu di dalam lumbungmu dan di dalam segala urusanmu. Ia akan memberkati engkau di negeri yang diberikan kepadamu oleh Tuhan Allahmu. Bahasa Batakna, dokonon di Jehovah mapasu-pasu, madonganiho di bagasan akka sopom, do di saluhut na jinamamu di tanganmu. Jala pasu-pasuon na doho di tano na nilehon di Jehovah debatam tuho. Songonima hatani debata umur nagajang hahipason do takalas roha di pasahat tuhatta tuhamu na marulang tahun. Songonima mang inang tikting na masa di huriatta tabuama di bagasat tangyakta tutuhatta asa dipatulus saluhut naik jala di pasu-pasu tuhatta horas madihita nuaeng kupasata yang papertikianon tu ketua seksi-ama sosialisasi para kegiatan seksi ama pasata mamang. Selamat Paskah Madita Saluhutna. Selamat Paskah. Nah, para sangapi ami amang pedita resort, amang pedita siaturi. Nah, para sangapi ami amang parhalado nadong di HKBP dan Pasaron. Suang-suang ini akar ruas nadong madohoti permingguan di bagas tikyon. Kami songon seksi ama las dos tutur rohanami tuaka manihuria asabui berpartisipasi tuaka kegiatan adong di patupan seksi manihuria marpangidon hami tuaka aman adong di huriat tom tabain talen mati kita asa adong songon kegiatan ni aka aman adong di HKBP dan pasar terlumubi dalam waktu dekaton adong do PA nanangi patupa mima di hari Rabu marpangido kami sepengurus asa Roma hita sudi aka amani huria madohoti PAI jala adong do piga-piga kegiatan na lau pasaton nami ta aka amani huria terlumubi aka pertanian rumah tangga adong di setiap sektor asa boy amani huria na adong di setiap sektor mengisi kegiatan di setiap ibadah marpangido kami marhite-hite pokal grup
manang markur marpanggida tok kami tuaka amang parhaladu sude asabui di bawa tok kamu tu ruas nadong di sektor muna masing-masing asa songon na bangkit jo ama nuhurion alana huberek kami pige-pigarion songon na hurang do terlumubi akka dongan Qur'ama masiol do hami ro akka mana baru tu hami tohoro akka amang ngada bigi alana setiap hari Minggu minim do hami peserta jadi marpangidom mahami akka hama nadong di huriaon moloboy lek kamu tikimuna terlumubi di kur ima di patu pami hari latihan di hari Sabtu jam 10.30 jala adong do kegiatan amadang olan marhite-hite kor adong do vokal group jala adong do kegiatan na asing jadi pobotok kami atar songo di mara kegiatan ni aman adong di hurion dalam waktu dekat muse adong do rencana ni ora ama lao ima tu pesta parion ama alana ama do nagabe panitia di anggo sosala di tanggal 17 Agustus naneng ro jala di patu baru aka perlombaan mari hite-hitei rap mahita sude ruas tarlumubi aka amani huria asa rap madongani hami nagawi panitia di 17 Agustus jadi songonima songon sosok tuaing buat tuham siak kami seksi ama moloboy nyan marpanghido kami rap mahita makehe amani huriaon atar songi marpanghiduan nami jadi horas madita salutna selamat pasca madita mulai atema siak kami pengurus seksi ama tabegema puji-pujian sian amani huriata.
Yudotima, vokal grup AMA.
Marede mahita, uhu mata pungu peliata, peliasa daa, dot peliasa dabe. Thank you.
doka. Imana mangarajai ate muna dot pikira munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaulungan ni Tata Jesus, barita nauli di pesta Las Neroha di bagasas darion ima pasca perjulu dene dosian hatan di bata na tersurat di Kolose tulu mamuka maya sena sada saha rodi ayat 4 hujah hama di tonga-tonga ta tai hutoma di bagasar watabi akka na digijangido si jalahan asa molo nang rap hamu di pahehe do Kristus jalai hamu ma akka na digijang ai disido Kristus hudul di siamuni debata akka na digijangi ma parrohau kamu unang ma akka na ditanoon anung nga mati hamu jala bunido ngulumuna rappon Kristus di bagasan debata alai ia dung gabe patar sugut Kristus hanguluat tai disima gabe patar nang hamu rappon ibana di bagasan hasangapon ima sahakna do topik di pahehe dohot rappon Kristus di bahasa Indonesia dibangkitkan bersama dengan Kristus. Dihita salhuna sudedo hita na pasti mabiar tuhamatean alasan bahasa godang jolma mabiar tuhamatean ala nasadong dopera namulak sian hamatiani sila sarus di pahehe Yesus dosa namate ala arang pola jolo mamenukut sila sarus baru bola sarus taburo dangi narupani alai ba dang pola sesuatu na ahara mukid di bagasaron jolma bahasa dang disukut sila sarus adong gotong duli-duli sian hutanain di pahehe Tata Yesus alang adong tong diberitahon ibana ahado na terjadi dung mati ibana si Musa mate satu sonari lang binoto di dia inganan hamatianna adong gotong dapola mate alai tor marhureta ibana naik tu benu gicang alai di bagasan obason nunga dileo dihita sada hay baruon roh hatan di bata madok di sada Korintus 15 ayat 55 jo hamatean di dia sorok me jo hamatean di dia do hamunangami nunga di padalu Tuhan Yesus alani pasatai mari tonga-tongata selama pasca marihita pasca artinya siap bahasa Ibrani pesah melewati dihindarkan ima berawal sian keluaran 12 dia morejano tasahano di bagas tabi di keluaran 12 jadi ngaliling hala Israel merayahu Paskah alai dimulai mesian tulah ke-10 kematian anak sulung dung masai jugul si Firauni paluason bangsui
Dungi Roma to nani di batatu si Musa. Siat tamu ma biru-biru. Allah kamu ma Allah yang gemudarnai bek kamu ma dipitu ni tohang ijabumu. Alai olor na sida mangulahuni. Dungi lewa ma di bata passion. Pasca pesah. Tuhan melewati. Alani ido akajabu nasadong mudar ni biru-birui marmatea ma akka buah bajuna. Mangangguk bubar ma nasida. Alayang wakala Israel nadong tadda ni biru-biru mudarna manguludo saluhuna. Alani ido gabi perayaan na salilingi-lilingi di bayi nasida. Ganuk jumpa hari raya Paskah di patu panasida ma imana margoar mangalang roti tak beragi. Baru di saat nasida ma akka domba jantan. Dialah kalaki mai di hari raya Paskai. Alanyaha karena Tuhan telah melewati, Tuhan telah melewatkan kematian. Alanido nang di bagasano basope Paskah Tuhan telah mengalahkan kematian. Yesus telah melewati menghindari kematian. Alanido akamang do tamu kenang di Paskaon ima pesta las niroha. Ala nunga diupak debata biar nirohatai. Nunga diteluhon lomos nirohatai. Alani ido ubahin na pesta Paskah adalah pesta yang sangat besar di tengah-tengah niha Kristenota. Sa Korintus 15 ayat 10 Pak Didok, au sohehe Kristus yang namate marisuang majami tanami marisuang manang haporsyomuna. Jadi seandainya Kristus tidak bangkit dari kematian, tidak ada pendeta, tidak ada sintua, tidak ada ruas. Gereja ini juga tidak ada. Dang marlapatan haporsyota. Tetapi karena Kristus sudah bangkit, maka orang-orang percaya semakin bertumbuh, semakin berkembang, dan semakin berbuah. Alani amu akamanami do inanami, ido bahedong dipatalu tuata Jesus hamatian, dang adong be si habiaran maradupon hamatiani. Tidak ada lagi yang perlu ditakuti, karena kematian hanyalah sebuah proses. Hamatian perhitian lau majalo hanguluan nama notongi. Jala hamatian hita dang bemarujung di liang kuburan. Alai hamatiat taima gabe perhitian may lau majalo hatotongon namian di surgo hasonangani. Jadi molo tasahado buhado surgui adong doi adong akamang betama kenang. Di Wahyu manang pangukapo 22 takas do dibadisi tung maseta bodo di surgoi dang adong be siaeo disi dang adong be disi arsak, tidak ada lagi penyakit, matahari bulan tidak lagi menggigit, dang adong be disi akka nahursoan, dang adong be disi natu matangis alai go las niroha do disi. Alani tung maseta buru akamang do tamu kenang di surgoi. Alani molo neng adong neng hatop lautu si boi do aseba pangiduanna. Boi hita martangi yang tong. Alai yaki dau ala taburu pe na mangulon. Amin. Ba kamang do tamu kenang taburu na mangulon. Beserius samu. Ay gulang ko sol masongoni tabu inape pakilalana sa tunga mate. Bolosei neng mate-mate ne kan? Lu jahia nao satu ngamate ina. Kita kuboto magobar humang nawa satu ngamate. Alai dengan pasti akamang do tamu kenang surga itu ada. Kehidupan yang kekal ada. Alai di bagasan o bason di peingo do tuhita. Nari gicangima parhokap. Kematian romus itu hata Yesus mabahin pengertian nama setabu. Dungi ujuro si akan aposona babahon nunga mati ibana. Ahamedo ko Jesus
dang namate namudum dui ido bahina disalipi akamang do tama kenang dibaik disi rest in peace, istirahat dengan damai. Walau jalak Batak saya dibaik do rupani istirahat dengan damai marbatal kon batu nabir, istirahat. Kapan dia bangun? Tentu akan bangun. Songo dia parhehe itu aja Yesus, songo ni manang parhehe nyaka namudumi. Atong di dia do nang akarung atanong perjului, akan nang perjulu siya kitai. Doho do na sida hehe. Haporsyot tamadok. Uju hehe itu aja Yesus siya namate. Laos ihud do nang dongatay nang perjului hehe siya namate. Alanido na julo sa hingon dope di buijuk. Saya lau dope itu kuburan patu pacara. Jadi di kuburan di Najulo tong di hutan nami ipado mudah ke perbedaan. Jadi sebelum merpungu jalul maon mabain ibadah masih topok nama teh Nabi mak. Adong mamangedungi di sana, adong mamangedungi di son, adong mamangedungi di son. Masih bain adung Nabi. Dungi Roma perhalado somahita astapatupa perpunguan ninna. Adong dope pangatusyo tikini di kuburan ini dope akan mati. HP sadar atau tidak sadar mula siani ngago bunga kasubiun. Nga masuk angin akamang dotama kena. Alani ido gabila balaun tu gereja madibai. Ay nga di gereja do tu hati Jesusi. Akan amo dingipe dang di kuburan ipe nung ngabero na sida tu gereja inna. Gabido ubay na sonari akamang buah ijuk dang adong be di kuburan. Di gereja nama di bain alanyaha ala ujuna hehe Jesus sian namate rap udurro akajol manatoropi na porsetu ibana rap di pahe. Huria nito hatta di bagasa Jesus Kristus so na huro na king lomodo pero hatta dak pitor sahati ta susi ala sudido hita mangido di bagasa tangyang ta gajangnya numurta sehat tita. Amin akamang do tamak kenang ima tangyang ta ima pangido atta alai misteri kehidupan no daun nama boto anggorohanya madok saya tetap mahitahi pasipas sudi sampai lumu to petho tanggurungon dapolawi hai alai anggo taringot tu si harus dikatakan misteri of life, rahasia kehidupan hanya Tuhan yang penentu kapan kita. Alani ido saliling di pertibiok kita iman waeng ditongos apostol Paulus ma barita nauli di tonga-tongata. Di paingok mahuria kolese nang sakabona rabdo Kristus. Asa molo nang sakabona rabdo Kristus tapos si pikira bay adiga diba manang nawa ujunga permate diba. Ala ditikina terdiri hita disido hita sakabona. Molo tasahan non di rom onomi ay nung sakabona hita rabdo Kristus dina terdidi hita di hamamatena do di hananaina. Hahihiyon na. Berarti kita kamang dutama kenang omman wang napahotok kita asa tetap kita marhapor siyaon tutu hatta Jesus. Asa molo tumpe adong akka perpoda haliluon. So namasa di Huria Kolosse. Adong go barita na pinasa ni si Epapras tu si Paulus. Namasa ro tutonga-tonga ni Huriay ima bidat-bidat Kolose. Akabidat-bidat Kolosyon mamula-mula na sida asa siga parsauran na jalalam-lam daw na sida siya debata. Alanido ro apostol Paulus madok hupuji do haporsyon mo. Hupuji do pakirimom mo. Hupuji do holong ni rohamuna. Alay oddo laos pahot tamumay. Hadapi hamuma manang nabuha. Asa margugo hamu mangadupi urang berek kamu na di purtibion na di gitjangima berek kamu. Jadi luar biasa do kamang do tama kenang suara ni jami taon tuhuria Kolose dang tuhita sonare.
ala taro nakking tabuno na mangulon. Ala tabuno na mangulon, ala ni bohado hita manguruti paranguluton. Adong do naman dok ngiri-ngiri sida do na mangulo na mangina. Alay mo lo ngiri basa berma. Alay mo lo tabo sotong lupa ho. Alay ingot sa liling mangulu ho di bagasan o bason. Ikon na kelas ma. Unang turu kelas. Alay ido mo to dihita ka na porsiya. Go to the next level. Akaise na naik jabatan na, naik. Silakan. Akaise na mamora, silakan mamora. Akaise na berkembang kehidupan na, silakan berkembang kehidupan na. Ala taparsita do. Naing lamangerbang kehidupan ta. Dingulu pardagingon. Alay terlumubi ma, dingulu partodion. Ala nitong masay bagas do akamang do tamakinang. Di pahingo marhiti-hiti ay sade. Udu tihamu pardalanan ning ulumu. Udu tihamu pardalanan ning ulumu na alay tatap tuban magicang. Mol di bahasa Indonesia agak songon na mungkin agak songon na mol tatusi. Di badisi carilah perkara yang di atas bukan yang di bumi. Bahasa Batak utasom na digijangi ma parroh kamu unang na ditanoon. Ataraha manuangi naroha. Molo didoko perkara sehera persoalan. Tapi sebetulnya hata perkara di son adalah cara hidup. Naning doron na kamang dota makinang saliling mangulu kita di Portibion. Pakai hamuma cara-cara hidup nasian Banua Gijang. Atar songo dia do cara-cara hidup nasian Banua Gijangi. Didok pangasahom ma hapor siyomo. Adong salah ahli madok ketika zaman semakin berubah, zaman semakin maju, pangalaho pe macam-macam, lem gudang manang meninggalhon dewata. Ketika peradaban semakin maju, maka semakin banyak jugalah orang-orang yang meninggalkan Tuhan. Sepintas amang do tamo kenang benar. Dan itu yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Mari kita lihat Eropa. Mereka maju dan ternyata sudah banyak yang meninggalkan Tuhan. Dan itulah yang ditakutkan di tengah-tengah kita orang Batak, di tengah-tengah gereja HKBP. Jangan-jangan nanti 300 tahun atau 150 tahun yang akan datang ada cerita yang mengatakan, ada loh gereja HKBP mayoritas orang Batak yang terkenal dengan tegas, keras suaranya, tetapi sekarang tidak ada lagi. Bisa saja amang inang do tamu kenang. Karena apa? Karena zaman sudah semakin maju. Alani ido merhiti turpukon na digijangi maparroh kamu. Pakailah imanmu bahwa tujuan hidup kita bukan dunia ini tetapi surga. Kalau tujuan hidup kita adalah dunia, amang do tamu kenang, tentu zaman akan menggilas kita. Tetapi kalau tujuan hidup kita adalah surga, maka iman yang harus kita andalkan. Tentu kita lihat tentang kebangkitan Tuhan Yesus. Jadi molosonanyo jarniha porsiao do borado. Akasisiani nga di dokon na katota Yesus di hari patuluhon hehe do ibana sinamate. Alaima haro dang pola di parrohaut jalanang di haporsiai, itu yang bahaya. Jadi ketika hari ketiga amanginang utama kenang, kaum perempuan itu datang ke tempat kubur Yesus bukan untuk melihat apa yang telah disaksikan oleh Tuhan Yesus, tetapi yang mereka lakukan adalah membawa rempah-rempah karena ada satu hal, ada tradisi Yahudi yang belum mereka lakukan. Tabereng ma si Simon Petrus. Holarro sa halak si Siani, holarro sa halak pabahon dang isibi Tuhan Yesus ina. Merlujung na sida merikati.
Hola merlojong sahalak hape rosi Petrus mangalubang bisa siya pudi. Na parjolo sinaking hotak ngi pitunay di bana sahat. Ba dang iso bito ata Jesus isi mabuat ina. Hape dang dibereng satu bagas. Si Petrus masuk tu bagas. Si Maria dipitu di luar ni kuburani jong-jong ibana. Hape ngay sapinga tu ata Jesus. Ahamay do ko si Maria. Ay horo na mabuat Jesus si panako paulaki nina. Pertanyaan adalah amang do tamakenang khusus si Maria. Apakah Maria lupa wajah Yesus? Apakah Maria tidak mengenal sama sekali? Molotung pe buah-buah hijau, apa dia tidak melihat postur tubuh atau gambaran wajah dan lain sebagainya? Kenapa Maria tidak melihat? Bisa saja Maria terlalu banyak menangis. Paguda kutang si bana. Jadi akamang do tama kenang na pangulo paguda kutang sa pitang denggan. Na denggan ima molo oti kutangis. Alay dok molo jol manatangis. Denggan do tangis. Sutong salah ita. Karena ketika kita menangis bisa katanya membersihkan hati dan pikiran kita. Mata tope agak nunga kotor kian boy gabias. Kemungkinan Maria banyak menangis. Ujung gabi ditukupi tangis nai haporsiona. Itu yang menjadi persoalan. Jadi ketika persoalan kita lebih besar dari iman kita, ingat amang inang, kita tidak akan mampu melihat dia. Alani ido, jangan lihat persoalan itu lebih besar dari Tuhan. Tetapi kita harus percaya bahwa Tuhan Yesus lebih besar dari persoalan. Amin amang inang? Amin. Alani ido andalkan imanmu. Andalkan imanmu di tonga-tonga ningguluan. Karena tanpa iman kita tidak akan mampu bertahan. Saya yakin amang inang do tamo kenang. Puji Tuhan di gereja masih bisa kita berkumpul. Jangan-jangan kalau di gereja do hita nabui tenang hidup tak. Saya terkesima tadi dengan lagu Pungan Ama, Oh Happy Day. Oh Happy Day. Anu mula kamu sa gereja Happy Day di pamang. Mula tema. Itu jalan saya yakin. Mudah-mudahan ketika kita datang ke gereja ini beban kita terlepas. Beban kita terlepas. Ay molodokon waing porsia hita tutata Yesus bebas dari persoalan. Oh tidak. Pasti ada persoalan amang do tama kenang. Tetapi ingat, jangan lebih besar persoalan itu kau buat dari imanmu. Tetapi mari kita lepaskan beban kita di gereja ini. Naking huparahon, hola namang sobingido di julu, na happy narako, hape dodo di pudi. Na di pudi pahida lepas na sida dak terbeban na marede. Aladong gojol mana pedi ulu-ulu ipake. Maro lopo lopto diki na alin ang marulupo to dina. Sa terbeban kehidupan non akamang do tama kenang. Alanido di zaman na maulon. Iko dohonoko do di tonga-tongata. Mari lepaskan bebanmu ketika kita datang ke hadapan Tuhan. Karena hanya Tuhanlah yang mampu kita andalkan dalam kehidupan kita. Ido baina di Matius 10 sadai. Hai kamu yang berbeban berat. Hai kamu yang letih lesu, datanglah kepadaku supaya engkau memperoleh kelegaan. Hola di bagasan ibana do dapat tita hasonangani. Ada happy day amang? Bapaska mamang na paska. Besoni mangulut terus hola na marsak. Panumat hola na di paskok kita merlas ni roha. Amin amang ina? Ada sukacita? Ay mekel jo hamujo. Mekel pa mu bere tonggo terbeban. Jadi hitar sebetulnya mabek kita marsahid. HP di dok, hati yang gembira adalah obat yang manjur.
Tetapi hati yang sedih mengeringkan tulang-tulang. Amang teh naroa. Hape itu harwa hita sama nguluon. Sai tabai do bubani di hita kamang do tamakenang. Seher na tolap terus sipata menuhu bubanon. Hape do honot do dang tertuh kita bubano sabutullah. Alani ido asa unang terbebas kita di tonga-tonga ning ulutta. Ahama di doma di Jesaya 40 songon pidong Raja Wali. Marlujong ibana dang olo madate. Habang ibana dang olo loja ala marhapo satu di bata di bana. Di buta hamudo ngayahudo ko jamita unak kamang dutama kenang. Ita damudo pirong Raja Wali. Ita damudo daw sarupa hita. Apidak kau tete. Alai menurut tafsiran pidong Raja Wali ma naugajang umurna 75 tahun. Baik kamu ma 75 tahun. Bohado pidong Raja Wali bisa panjang umurnya sampai 75 tahun. Oh ternyata kamang do tama kenang. Dia bertransformasi. Pada umur 50 tahun burung Raja Wali sebenarnya dia sudah mau mati. Molo hita madok ngasato ngamati urasainna. Alanya akamang do tama kenang. Paruhnya tidak mampu lagi untuk menggigit. Nga mulai lubang obion molo dihitak ka hazul maon. Habong ngadang-adong beguguna. Habang. Anu nga godang akay buluhori manukoti habong non. Akka habong nope dangadong be daun na law habang. Buhana mon. Semarsa kiba na ibereng iba na akka pidong Raja Wali na agugui dope. Situki ba na situki. Taonok ko na masongonon, buha doon. Ikon heheaw. Hehe may iba na, neng habang ipahabang iba na, ipaksa iba na habang, sa tibo-tibo na, dung tibo, dilatuk ko iba na masatabi hita, par non, turbing non, tubetu na masetajon. Likang ma. Dung likang, dibubuti iba na maakibulu na sudi. Jadi hampir di ba na sa taon, hera kokong-kokong dang adong manang namarhua. Alai dung sa taon iba na songoni mulai mamuse tuwa kahabong nga. Tubo mamuse paruh na. Gabi hera mula poso na muse iba na. Torhabang mo iba na muse songo pidong Raja Wali na marumur 17 tahun. Jadi operasi do nang dihito na kamang do tama kenang. Jangan tambahkan beban dalam kehidupanmu. Mula dong beban na adong loho nang diderita, cabuti, lepaskan. Manggoy pikirin ternyata. Na tapi kiri to sabutullah sudi. Tapi kiri, ipeta porupon. Tapurupon na tapi kiri sudi. Alanido di bagasan o bason. Jol mana marhaposan na porsia tu di bata. Dia akan dikuatkan menghadapi persoalan apapun. Na mangihut na digijangima parrohao kamu. Pakailah cara hidup surgawi di dalam kehidupanmu. Adong cara surgawi berarti adong cara duniawi. Molo cara duniawi ima ayat 5 saharo di ayat 10 sedih. Masih hata-hata amamu, masih pitna-pitna amamu, masih hosoma mahamu, masih gugus suara mahamu, masih ngata mahamu, do masih lotakan. Itu ayat 5, 1 ayat 10 sedih. Alayak kana digijang ima paroh kamu ima ayat 12 saharo dudukna ame. Hiduplah di dalam kasih. Hiduplah di dalam pengampunan. Marsitomuam marohamuna. Asa jumpa hagugoni. Ido baina didok ay digijang ni saluhu nai kenakanlah kasih. Karena kasihlah yang menguatkan dan menyempurnakan. Alanido namolan sabutullah hita madok maaf. Tolong mauliate. Hola na tulir sabutullah. Maaf. Minta tolong mauliate.
Ali bahasa maul mendokon maaf, ala memang dang adong di bahasa Batak hata maaf. Mulai dok salah mau bahasa Indonesia di kata salah. Ido raw bain na maul halak Batak minta maaf. Ido rati amangate. Takko teman ngalannya alai yakin da bahasa maul halak Batak minta maaf. Alani do kamang do tamu kenang di bagasan do basod di ayat 12 di dok masih maafam mahamu. Alani di paskau na kamang do tamu kenang au peba na pepa di tereso tau minta maaf atau kamu. Atau barong salahku. Atau barong salahku di pakatayon di pabahenan nang dipikiran pe. Alai do tong bahamu pe mapok kamu au. Ai puasa kita harus saling memaafkan. Ay so na tikos awamang hamu piso na tikos. Ala sama-sama rang tikos do hita ba masih maafam ma. Bidu dah. Asugari narpani tikos aw hamu salah terus. Manang hamu tikos aw hola na salah. Ba mungkin disima mol na masih maafan. Alayon sada-sada do. Hamu salah aw pi salah. Masih maaf kita kamang do tama kenang. Olo do hamu nyadang adong pola dong salahku tu hamu pedang pola dong salahmu tu alai sia jolma hagaliutta nang pat nang tangan nang mata mardosa do sudi dang adong nasikop akamang do tamakenang alanido pakelah cara-cara surgawi ala molo nung ata pake cara-cara surgawi i akamang do tamakenang jumojo doi di tonga-tonga ni akak keluarga. Alanido di ayat di biddu opati tung maseta kasdo di paingo di si. Alai khusus mara tu akka ama marati perjuli bae. Itu te biddu opat hamu akka ama. Ha holongi hamu ma pardi huta munabi. Oh ayat hamu akka perempuan oleh hamuma hatani hamula munabi songon natama di Tuhani. Hamu akka bawa haholongi hamuma pardi hutamu nabi jala unang ma jukik kamu maradupon nasida. Berarti yang dituntut di sini adalah keharmonisan dalam rumah tangga. Hamu akka perempuan oleh hamuma akka hata hamulia munabi berarti nang wakaina mangalalo wakain amang narong ko na sumangoloy adong ko rate molobering ekel ya kamang odang terbiban berarti adong gua aman sejahtera doa hamu akaina haholong hamu akama haholong hamu ma pardi hutamu nabi bah kamang akenang holong goranya kamata mer kamu haholong hamu mainna hamu akka ama haholong hamu ma akka pardu tamune baru tutu suatu songone dei merdua holong susane nguluki beko alani cinta palsumi inna anggo alani gigi palsumi lumayan depe on alani cinta palsumi on dituntut manuaing keharmonisan ni ama doho ina. Kebahagiaan ini sebetulnya kamang cepet do, tang pola maul. Aina gudang do sebetulnya aka ama doho ina di perumah tangga ona mamake cara-cara duniawi. Gugu suaranya matei, toroi nate mendoba, gugu suaraku. Saya daho buru toba inna amantai mersedu monang ro amatai ya lusi ro inatai amang alusi lusi ho ngaya botoho na bagasaraku urang alusi nganiku inna hape di sedatiki muruk-muruk inatai hoho mamatei manguhop po asoko pamangamu inna jadi sipata dang arong hasuan pakailah cara-cara surgawi. Najulu molo dang marsetusan nakama do ina olo do hida sampai seminggu dang marsipak kulingan anggo naing dang pola bi bereng
Ai bui nama huida merayu melalui WA. Mekel supingi na tema jaha kan? Alai WA amat tai. Ba masih balasan tong. Tapola mituk mata nyari nunga pitor merdu muse. Las doroha. Alai unang pajujut tutu. Alania kamang do tama kena. Songon na adong tafsiran medok. Wado si Adam do si Hawa. Sonang do nasida di taman Eden ini. Sonang. Naso halak bata ko lakinya dua. Asugari na halak bata ki pasti do dena na sonang do hitanya dua. Saliling aurap doto. Sonang do. Alai isi do manigay. Sibulisido na manigay kamang do tama kena. Holar si polisi manigay na sidahan na terjadi. Masih bali-bali do na sida. Ay buru-buru na pinasahak mido. Mga liat tuaw, menggoda aw, membusuk aw. Gabi holoin na. Ay horo sala, horo sa inna. Ro amatay inatay mandok. Ulo kido pau-tau-tau inna. Akamang do tama kena. Mari setiap keluarga cinta kasih itulah yang memperkuat dan menyempurnakan. Saya yakin aka ama pe gudang gua hahuranganna, aka ina pe gudang do hahuranganna. Alani di paskaon marsi maafan. Oh hibidi. Bukan karena makanan, bukan karena minuman dan pakaian, tetapi ketika hati sudah saling menyapa dan memaafkan. Uduk namu se hamu aka anakon oleh hamu mana torasmuna patik palimahon. Ketika ada sekarang di sini remaja pemuda sekolah minggu dikatakan hamu aka anakon oleh hamu mana torasmuna. Harus mengingat titah kelima. Hormatilah ayah dan ibumu. Alaya dong musa setimpal hamu aka ama. Unang giteli hamu anak komuna. Anggo ba utang nebel kedo. Morido unang giteli hamu anak komuna inna ba hita mabahid dadana kigabe medabu tudosa. Ke gereja nak? Iya pak. Ke gereja? Iya. Bapak enggak kemana? Udah ngantar aja aku. Aku enggak ikut, usah ikut. Kalian aja. Sebetulnya nasebuy do di komentari anakku nih. Sugari na boy walu di. Au disuruh tu gereja habibana mulak inna. Alani do akamang do tamakenang. Ido bahina di dok. Kebahagiaan itu adalah terletak di rumah tangga. Parrohau kamu mana di banu gicangi urang mana di tono netaroon. Alani ido mola dong muru dongammu. Manang adong perbeda Roma dapat toko. Bah kamang do tamakenang alo muna do. Molo di alohoi dang sai badi. Alai molo toritari kokoro dang adong beda. Ido dah. Jemula dong jol maburaiho, mabirai-biraiho, mabadaiho tertinggal kon. Lasodong manangah na masa. Alaya tong naturmohok mo tateta. Bah, benon na to songod dia. Orang icoba, begono. Ibot ho, jahat tau, torin na do. Tererahan na terjadi ma parbadayo bulon. Dung selesai merbada. Salah do hatamin naking. Terbalik naking ibeko hatamin na. Gak apa-apa lah, udah terlanjur inna. Akamang do tamakenang. Molo cara-cara na siyan portibio do tabain. Dang adong damai sejahtera di tengah-tengah ning uluta. Dang adong keharmonisa di tengah-tengah ning uluta. Jala dang adong kebahagiaan di tengah-tengah ning uluton. Alani asa gajang umurta. So na tabangido naking. Bisa dilihat di batado pe ditatiki. Ala tarok naking tawudo pe na manguluon. Tawudo pe na manguluon. Ati pengiri-ngiri sedap. Alani asa dilihat tuhat tadi ta semangat akamang do tamakenang. Marhite-hite haheheo nito hatta Jesus. Iman apa hehita rabdo tibana.
tinggal mabako-bako na lamai. Suama dihita bako-bako na baru. Tinggallah kehidupan lama, datanglah kehidupan yang baru. Kehidupan bersama-sama dengan Kristus. Alani upasatami ma di tonga-tongata kamang do tamakenang. Jauh hamatian di dia sorokmi. Jauh hamatian di dia do hamonangami. Nunga ditaluo Jesus hamatian. Nunga dipatalu ibana biar ni rohatay. Nunga diukapibana surgo hasonanga dihita. Atong saliling di tanood do pihita. Na di banu agit jangima tapake. Na di banu agit jangima tapamasa. Di tonga-tonga ni keluargata nang dinguluta sigano pari. Amen. Martang yang mahita. Hupuji upasang apay mawali Tuhan Jehovah. Di bagasan ubason. Di namarlas ni roha hamili Tuhan. Di pesta Paskah. Naong ditaluo ko biar ni roha nami ima hamatian. Alani nunga disulukok ko di hami. Hanguluan na saliling ni iligna. Alamangulu pihamel ito hadjala ido hupangido hami sa rodi baga sa tikyon huhirip pami. Lehono mo di hami hay pason. Gadjang niumur. Lamanaik akka padaramat di hami. Lehono mo di hami akka hamoraon hasangapon. Dohot akka na maragam di tonga-tonga ni Portibyon. Alay parang ihonon nami ima na di ba nagitsang ido namasa di tonga nami. Asa unang madabu hami tutuloy Tuhan. To akka hagigiyot ni Portibyon. Akka cara-cara di Portibyon na boy mangago hami. Na boy manirak kami siyako. Atong pasupanso ma akka ruas ni Huriam. Di na mga dupi akka persoalan-persoalan hidup. Porsyado hami tuho. Ubal gado huali Tuhan. Siya nakaragam ni persoalan ni. Unang gabi. Dang buhay haporsyon namin marnida, narodo hali Tuhan Jesus tumopot tami. Alani patiur mamata ni haporsyon namin, asalam takas hami marnida, uli ni pasupasum, denggan ni basam di hami sa luna. Ato ngali Tuhan, lehom ma diganup akka keluarga, ima barita na siya surgo, miya dito nga ni ganup bagas nabi. Dia kaparsoran nami siganupari. Barita siya surgo. Ima namian di tonga-tonga ni parsoran nami. Akabuba-buban nami ali Tuhan. Hupa sa tami may asa homa hupang asaw kami. Asa sungon pidong rajawali hami. Dangoluluja, dangolumadati. Alamar hapo sa tuhodo hami. O penuang sa doa karuas ni Uriam pasu-pasu ali Tuhan. Akan namarsahit. Nasuboy hugore hami di baga sunobason. Napos doroan nami tuho lehonomu hagugun hahipason tabamu akka umur di nasidabi. Mulutung adong tutuloy Tuhan akan namarsahit nuaing dang diboto dang huboto hami naloho sahiti nuaing di pamatang nami. Marhiti si panganon si inumon piu mayali Tuhan siyan pamatang nami. Mulutong ali Tuhan sa tonga-tonga nami akka pergumulan sihirimon di pardala niya ng uluna. Pos situtudo rohan nami. Pasahatom mo di hami di akatiki halehetan na. Ope diari naguklas niyaryon. Diari naguk kebahagianon. Lepas kami ma akka beban-beban nami. Beban-beban kehidupan nami. Ala naong di pamonak ko hami. Mga sao Kristus Jesus, jaloma tangyang nami. Amen. Mari demahita, laos tapasaha ma bersembata.
Tapasa mapilihan turupa ni Dibata martang yang maita. Ali Dibata amanami ni ba nagitsang. Horo harwan selut sililo na ringkado naso libas na malutus. Hupasat tayo may masilom ito ay pilan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na husus isulom. Pasu-pasu may daramoti. Asa ho para siyang hami pilihanon. Pati bulo na radyo mo dito nga tonga ni Huriam do deportibion. Buhay marohanay marititi to dim. Asalam utad dami gulang ni sililom ito hami. Asalam gerger hamad do mo lihat ito. Maritihiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale tua debata amanami jala para siroha. Mauliate marohanami jala pujon nami ho. Ala naung dituwoko kami padu halihot siyan godang ni asin ni roham. Tupakirimon na mangulu marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus siyan namate. Nung agabi si palua jala si Pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si utonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot hahiyon nai. Nunga talu si polisi talu hamatean ay nunga monang Tuhan nami. Ulu balang nagugoy. Ibana do manugyon hami si hamatean tu hahihiyos sugut. Alani ubay na hupangido hami. Saya asi maroham. Patugu maha porsyon nami. Manio barita nauli. Asa unang ganggu roha nami. Dinahubulus sami hamatiani. Sai sungguli maroha nami do roha nidongan nami. Asarap hehe kami siyan parrohaon na buruki. Asa tarulaw kami parangin ay baru. Sai pasu-pasu mahuriam do perberita nauli na mamaritaon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedem roha jala hehe siya dosa nabi. Sai papos maroha nami makaporsyay naung mardame jala mardumu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Sai pasabam jala pamalum maroha nami. Top pamaroha na iyas do tod di namarsihoho di bagasak kami. Asa tarhazong jokok kami naung pitor kami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa isungguli pakirimon na mangul di hami. Asa tarapor roha nami marningot akarungan nami naung jumolo nyalami. Jala asa tarapor roha nami manaon si taonon dihasyanganon. Sa apuli maaka namatean na dangol na pugos na somarina somarama akka na mabelu dot akka na malungot tu banagitsang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliyama nami di banagitsang. Say pinorbadia magwarmo. Say Roma harajonmo. Say saot mo loman roham di banatongon songon di banagitsang. Leho matuhami sa darion ang luas siya pari. Say sa amarus nami songon panis nami. Di dosa ni dongan amardo sa tuhami. Unang hami tugitu pangujunan. Palua mahami siyan pangago.
Jalo hamu mapasu-pasu siat Tuhan debata, jalamulak mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaroma damena tutodim. Songo dalata masih jalangan, ku pangiduhay ma edeni pokal grupungan amas naking di basalay las ima pabarato kita mas jalangan di pesta las ni rohon. Ku pasatami di tonga-tongata selamat hari raya Paskah ma dita saluna. Ya, boy do martopak ala naking terhalak mereka martopak naking aka ama ina dinamar pokal grup ama.